الرحمن الذي علمنا وبه شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Setelah kita membicarakan masalah tauhid, keyakinan dan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu bahwasanya kita dan semua makhluk yang ada ini tidak ada baisi gawian. Kedua, kita dan seluruh makhluk yang ada ini kadada baisi sifat dan kelebihan, kemuliaan, kehebatan. Yang ketiga, kita dan semua makhluk yang ada tidak ada punya kisah dan cerita. Ini ilmu paham. Ini namanya paham. Dan paham ini kalau diamalakan namanya ingat. Terus dan terus diamalakan sampai jadi darah daging. Kalau sekedar paham, bisa aja kena goplah, kada ingat. Bahkan banyak kada ingatnya daripada ingatnya. Terus dan terus diamalakan sedikit demi sedikit. Itu yang dinamakan ingat atau zikir. Kemudian sampai menjadi darah daging hingga susah untuk lupa. Asalnya ngalih ingat, sekarang ngalih lupa. Dan pemantang yang dijaga, kita jangan ada bekesah-kesah kelebihan ataupun kemuliaan ataupun kehebatan, karena memang kita kadada kesah. Dan musuh kita, itu tadi pemantangnya, musuhnya kita nafsu yang mendakwa dan mengaku-ngaku, begeretek di dalam diri, unda harat, unda hebat, unda ini, unda itu. Yang semua itu kita dustakan. Kita padahakan dakwa itu dusta, kada bujur. Jadi hatan ada geretek timbul rasa harat, itu perasaan kada baalasan. Dah, kada baalasan. Nah, itu aja pemantangnya. Jangan bekesah-kesah dan jangan dibenarakan dakwa dan perasaan nafsu yang mengaku punya kelebihan, punya kehebatan. Lalu lurungnya beribadat. Beribadat. Jadi urang nang rajin beribadat kena dibari ilmu. Ya, ilmu rasa setelah ilmu paham. Paham dulu, diamalakannya, ingat ngarannya, sampai jadi darah daging, itu rasa. Jadi nang hobi baca Al-Quran, baca Al-Quran biar nang sajuz kah sehari. Kada papa, atau setengah Quran. Kalu ai misalnya kadada jua bacaan, kadada jua gawian. Nang 10 lambar sampai 2 juz, 3 juz, laju membaca. Setumat membalik. Setumat membalik. Mitihi banar ai. Mitihi aja, yang kada baca kada jua nah. Setengah Quran. Kenapa jar nih kawan lajunya nih kawan nih membaca Quran? Oh, sekalinya mitihi ja. Kawan di higa selancing-lancingnya sudah membaca, ya kada kawa membalap lawan ini. Didasari amaliyah tadi oleh ilmu dulu, tajwid lah. Tajwid, kada kawa kada betajwid. Betajwid. Nah, ada nang duduk sejam, setengah jam, merarasaakan hati ini dan nafsu ini supaya benar-benar unda kadada kesah. Iqra ya Muhammad, qal ma ana biqari. Baca olehmu, hai kekasih Allah Muhammad. Katanya Nabi, aku kada bisa membaca. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Nah, jadi bulan Maulid, bulan Rajab, dan memang tukang baca Al-Quran dah. Kadang-kadang kan timbul kesah diri, apalagi diotohakan urang sakampungan, gonol hidung pada bibir tu pang. Nah, itu rasa yang harus dibunuh, yang harus didustaakan, bahwa pendapat dan perasaan kita itu kada bujur. Aku misalakan kemarin lawan lading, bujur kan? Jadi kita pandang lading itu kadada baisi gawian batatatak, kadada, kadada, kadada jua. Jadi pagatnya daging tu lain gawian lading gitu. Paham ngarannya nitu. Paham. Balum ingat, balum pahamnya. Dan si lading kadada baisi kisah kuat, kudrat. Kadada. Jadi am inya kada kawa batatatak. Mudah-mudahan lah sambil dipaham, didangarakan lah. Kita ni belajaran pang, jaka beceramah kada kaya ini aku lakel-lakel itu pang sampai mic pecah tu pang. Katiga, lading ni kadada kesah, mintu tu dulu. Habis. Jadi waktu malihat pagatnya daging itu kadada sama sekali kisah lading umpat campur. Mintu. Mintu dulu. Mintu dulu dah. Lalu dalam pamulaan parjalanan menuju kepada Allah, janganlah dulu bekekesah lading. Mintu. Ngaran gin pamulaan bajalan. Lain gawian lading dibuka. Pang rumah hangus lain gawian api. Tapi jangan basuara. Ranai aja. Paham, paham tu kan baranai. Nih, masigit tarang lain gawian lampu. Nah, gitu. Nih, kolom basuara lain gawian mek. Itu aja. Bini maulahkan kopi, lain gawian bini. Laki ini jua. Lain gawian malah laki. Latihan dulu ngarannya awal qadam. Awal langkah yang harus dirasa-rasa ma ana biqari. Wa ma ramaita id ramaita. Mimpi dulu. Latihan. Lalu berlanjut perjalanan. Lading yang di hadapan kita, api yang di hadapan kita, lampu yang ada di hadapan kita, ada. Siapa madahkan kadada? Ada kan? Maka kita sudah menyimpulkan dan paham bahwa lading itu kadada kesah buat dirinya. Nah, itu cara meniadaakan lading di dalam hati. Lading kadada kesah ke mana? Kepada dirinya. Api kadada kesah nang mangesahakan kisah dirinya nang bacucucul. Lampu di hadapan kita ini kadada kesah yang menunjuk kepada dirinya itu menyalai masigit. Kadada. Tetapi ada kesah yang menunjuk kepada yang lain dari lampu. Ke mana? Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa melihat lampu, tahu kisah lampu ini menunjuk ke mana, maka orang itu akan kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa melihat api, tahu api ini kisahnya, ceritanya ke mana, bahwa bang kertas hangus, hangit. Ini kisahnya menunjuk ke mana di api ini? Kisah menunjuk kepada Allah lah yang mahangitakan. Allah lah yang manyuculakan. Allah lah yang mahabisakan itu kertas. Di dalam api kita melihat bukan kisah api, tapi kisah Allah. Maka barang siapa memandang kepada api, tahu akan kisah api itu ke mana, maka orang itu mengenallah ia akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa kenal api, kenallah ia akan Allah. Barang siapa kenal akan lading, maka kenallah inya akan Allah. Barang siapa mengenal akan kisah diri, menunjuk ke mana kisah diri ini, maka kenallah ia akan Allah Subhanahu. Sawat kada paham tahu lah. Paham aja lah. Ngerti lah. Jadi melihat banyu tahu di Tuhan. Melihat akan obat tahu di Tuhan. Jadi obatnya diuntal, Tuhannya ditaguk, nah itu aja sudah. Di hati maksudnya. Ya. Jadi secara perjalanan hati kita memang menggunakan api, tapi api kada pernah mendinding carita hati kita. Paham nggak? Paham nggak dulu, Pak? Kita memang memakai lading, tapi lading kada lagi mendinding akan cerita hati kita menuju kepada Allah. Nah, jelas sejarah. Jelas sejarah. Kawalah melapas lading? Kada kawa. Kenapa? Karena disuruh. Bilanya kada memakai lading, talanggar syariat. Bila kada memakai obat, talanggar syariat. Dan Allah menyuruh memakai lading, menyuruh memakai obat, hikmatnya karena di situ rahasia ada. Jadi di dalam lading ada rahasia, yaitu batatak. Di dalam obat ada rahasia, yaitu menyembuhakan penyakit. Di dalam api ada rahasia, yaitu bacucucur. Siapa rahasia itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala yang nampak ceritanya di dalam itu api. Jaka kada itu rahasia, api kadada kesah. Jaka itu rahasia kadada, banyu kadada kesah. Jaka rahasia itu kadada, lampu di masigit ini kadada kesah. Maka kelihatan dan nyata dan nampaklah kisah Allah. Bukan Allah belukup di lampu situ, kada. Tuh, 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 aja. Menenya ya Allahnya tuh, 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 tuh. Menenya tuh, tuh, dong bulat tuh ya. Umur. Ainama tuwallu fathamma wajhullah. Akhirnya kita memulai paham, kamanakah mata ni menjanakakan, maka kadada lain yang dipandang selain kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan paham. Nah, apabila sudah kita dari awal mengededakan kisah, yaitu lading buat dirinya kadada kisah. Itu maksud mengededakan kisah. Dan untuk Allah dia ada kisah. Maka lading itu hakikatnya ada. Bujuran ada, siapa bilang kadada? Karena dia ada kisah. Kisah ke mana? Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu setelah awal langkah, jangan bekesah-kesah, jangan merasa-rasa harat hebat. Setelah melihat, janaki. Kisah urang tu dijanaki, dipandang. Yalah. Kun ma'allahi tarallaha ma'ak. Lihat. Jangan dipisahi lagi. Jangan dijauhi lagi. Hati ini selalu memandang akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan takut, jangan gentar. Nang ada ini hanya Allah. Kun ma'allahi tarallaha ma'ak, watrukil kulla. Tinggalkan semua yang lain. Kau pandang, tapi jangan kau ceritakan. Kau janaki, tapi jangan kau ceritakan. Di dalam hati. Sudah. Lah, itu dulu datang. Nah, imbah dikesahakan, urangnya nang kita pandang tadi, lalu dituruti. Paham nggak? Dituruti. Nah, jadi amunnya manurut, urang mambulihakanlah kita mencengangi tempaha bebinian? Kada boleh, kalu ai. Masya Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Kadang dulu menjanaki tapi kada menuruti, luput. Maitihi nih tapi kada menuruti, luput. Jelas ya? Paham ya? Bahantangan susu binian dijapai, ambil berkat. Karena semua Allah. Karena mata hati unda memandang semua Allah. Hadang dulu. Disuruh lah, diperintah lah. Ini dulu dasar, ya. Nah, jadi silahkan bajajanak. Katanya Rabi'atul Adawiyah, "Ya Allah, ulun mencintai pian setiap saat. Mata ini kau jadikan buat memandang pian setiap waktu. Seandainya yang ada ini bukan kisah pian, kan kupejamkan mata seumur hidup." Tutup mata jar sidin aku, baapa ku melihat lain pada ayah, baapa ku mencengangi lain pada kekasih, cuma nang ada nih cerita kekasih, lalu beliau membuka mata. Akhirnya, yaitu siapa memandang alam semesta dengan pandangan makrifat dan tauhid, insya Allah di akhirat dia akan melihat Allah di dalam surga. Barang siapa melihat alam dan beramal ibadah tanpa dengan amalan tauhid, walaupun dia masuk surga, dia tidak akan melihat Allah, nikmat yang paling lezat di negeri akhirat. Dan paham? Dan paham? Anu, ingat aja kata sudah tak jelas saja lah. Allahu Akbar. Allah luar biasa lah. Jadi melihat HP, Allah. Melihat telepon, Allah. Urangnya Allah terus. Tapi ingatakan tadi lah, nang disuruh itu nang dicengangi, nang dilarang jangan diitihi. Ya tadi langgar duduk paparak magrib tuh. Ada acil mandi di batang. Allah, Allah. Itu kajung. Allah. Bulik daripada langgar mandi wajib bapulang. Allah nangapa Allah? Aluh. Jelas tak? Paham lah? Seharusnya ini awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Awal-awal yang wajib yaitu mengenal dan meminandui Allah dengan yakin. Sebelum belajar tajwid, sebelum belajar fikih, sebelum belajar nahwu, sebelum belajar sorof, semua sebelum segalanya, maka awal-awal mengenal dulu lawan Allah. Harusnya. Ya kan? Harusnya. Tapi kita ini terdahulu mengenal dan mengesahakan kelebihan diri. Nah, ini nang salahnya. Nah, mengaji nahwu mengaku seorang alim. Hafal lah pulang al-kalamu wal lafzul murakkabul mufidul bil batil wa aqsamu sudusatun. Bismillahirrahmanirrahim. Harfun syai'in. Allah. Belajar pulang tajwid lawan lagu-lagunya sorang harat. Kisah diri aja selama ini nang ditampil-tampilakan. Apalagi bakajian anu kebal. Tahan apa? Tungkihnya. Oh, kisah diri banar kah nang dianuakan, nang diingatakan? Tahan timpas, tahan tungkih. Dapatnya tsunami, bukah jua. Lupang jagau kada jua sakalinya. Dapatnya tsunami, kada tahan jua. Kalah di banyu. Apalagi kada bisa bakunyung, tajut. Tajut, tahan timbak, tahan tumbak, tahan timpas, bakunyung kada bisa. Nang apa lagi pada kurubuti urang tinggi, urang ke sumur pada tulung, tulung. Eh, tajut minta tolong. Kada usah nang tinggi urang ke banyu. Saminggu ja tajut beheraan. Ubah tu pang muha. Kada seram lagi. Asalnya kucing ini kada wani baparak. Imbah sudah seminggu baheraan, ya Allah, tajuk. Tajuk baheraan ya, Pak. Kalah jua di baheraan. Kurus karing. Banyu kaluar tarus, makan kada kakaruan, iya nang sisa ketek kalingan plastik tadi. Tajuk kurus karing baca jua. Nah, iya, selama ini kesah diri, ini lelakian-lelakian nang pina satumat bacaramin. Aku tuh kan maitihi caramin. Muha nyawa kakaitu jua. Apa maitihi? Oh, satumat mau. Dipadahi urang supaya hilang ja jerawat, tahi ayam dikasai hakun jua. Supaya muha. Nah, kesah diri aja selama yang ada ini akhirnya berikit jadi tagar di dalam hati. Iya nang lalu bila mangaji tah kesah sorang itu kan. Akibatnya ya kaya itu karena balum belajar makrifat. Maka bila jadi imam ya jua tah, nah, timbul banar jadi tukang kasidah nintu jua. Ilahi salam alaika. Acil, mana acil? Makin nyinyap, pura-pura bamijin. Minta dijanaki acil. Ya Allah, acil lawan bidadari jauh bungas bidadari. Acil tu umur 80 tahun sudah. Ngitu nang diharap lah. Cengangan sidin, hakun maharap bidadari ni jaka handak maunting upah jua nih. Ya Allah, apalagi acil tu pulang, ya Allah, mandi kada 3 hari. Babau. Nah, kapan handak tuntung acara maulid dikiau oleh acil gitu pulang. Himung mana. Nah, acil ni kabul haja derajatnya. Bagus mana suara situ tadi lah, jar. Kece kita. Mensombong tu kan itu. Asa kaya apa haja acil aku mendengar ikam bersyair tadi. Ya. Aku ni ada pang nah handak suarakan lawan ikam, tapi kaya apa yu lah, jar. Aku ni asa supan-supan jua. Kada papa cil ai. Ulun ni napa dah suaraakan aku. Aku ni jar sidin nah, handak mambayari rumah sewaan. Jadi handak berutang ai lawan ikam, Bung. Kiraan tadi apa? Maharap anu, ada nang diharap, tapi harap. Selama ini kita ceritakan diri ke mana-mana. Selama ini kita mengharap sesuatu kembali ke diri kita. Kita ingin tampil, kita ingin timbul, kita ingin punya cerita. Padahal itu semua harus dihapus dari lembaran hidup kita. Gunanya untuk melihat orang. Dari karena itu awal ayat, "Iqra ya Muhammad, ma ana biqari." Aku kada kawa membaca. Dalam risalah Qusyairiyah dikatakan, "Ma ana bisyarib, ma ana biakil, ma ana bimusalli." Mengias kepada ucapan Nabi kita harus menuruti, aku kada kawa sembahyang, aku kada kawa beribadat, aku kada kawa mengaji. Titik. Nah. Jadi nang anu-anuman laginya, dah anu tuh, gagar tuh pang. Basudah nang hanyar setahun sekolah di pesantren, bulik, dilanggar tuh paidahnya tuh pang, wali kutub datang. Kolera, timbul banar. Sopan di bahu. Tarawehnya. Bulan Ramadan bulik. Timbul banar kisah bahwa seorang alim, seorang ahli ibadat, belajar ai isuk harinya di sandal sembahyang. Asal di dalam langgar, di kada di bujur, paling bujur. Kanapa jar nang kawan, unda sadar jar, ka muka sombong, Jadi unda handak tawaduk. Ke mana nyawa? Ke belakang. Di mana andakan sandal? Mbah tu pang, yaitu perasa unda, unda ja nang paling tawaduk. Kan bongol pulang. Aku tawaduk yang hakikatnya takabur. Bukanlah kebenaran itu duduk di muka atau di belakang. Kebenaran itu ada di rasa. Biar di muka munnya kada sombong, biar di belakang mun mangaku tawaduk. Napa dia? Unda ja paling tawaduk di Masjid Raya sini ya. Nang lainnya bungul-bungul semuanya. Eh, nyawa napa bungulnya? Karena merasa paling tawaduk. Jadi tidak ada cerita diri. Yang tawaduk bukan cerita kita, yang ikhlas bukan cerita kita, yang kawa baibadat bukan cerita kita. Banyak perjalanan-perjalanan hidup yang harus kita fokus dan serius. Dahanu talilimbah jua. Oh, jangan sombong ya guru. Iya, no, lalu tawaduk ai. Nama model, koler lah berjalan betunduk. Nggih pun, tapi merasa seorang paling tawaduk, nah ya sombong jua. Bila merasa seorang paling tawaduk, kan kisah seorang, kisah diri, kisah awak lagi, maka harus digamati dibuang, tunggal dikitan dihapus. Amun masih kisah diri lagi, ha. Ini nang anuman-numan, asal mula nekis. Baju masuk ke dalam, kaos keluar. Selawar tuh pendek, ini sepatu. Jangan guru tahan jua ka nyawa hati. Kalau pina nyawa sombong apa. Bapak guru kaya apa bagusnya? Sesadang mungkin, nyata selama. Sukari, selawar kain belapung. Baju karo. Kupiah pang bakul. Model merendah diri tu pang kaya orang nang digilaan. Jadi kan kadada merasa ini tuh, tapi merasa merendah diri bahwa seoranglah yang tawaduk, seoranglah yang merendah diri, masih ada kisah diri. Urang tu ayu ja necis ke kada kah, tapi jangan dipapaksaakan dulu. Ini nang bubuhan nang hadir-hadir nih. Mun ikam kawa nukar sapida, tukar sapida, jangan bapikir nukar kandaraan. Ini kada, nang kawa nukar sapida, nang dihayal nukar kandaraan, iya peneng. Babila jua aku bisi kandaraan. Jadi gin nang bini, babila nukar rokok aja bahutang. Babila jua aku nukar kandaraan. Ih, kawa ai nang bini mun duitnya ada. Berarti pang jar nang laki, ya mun situ kadada duit, bahayal-hayal iya. Nang mana mampu aja. Ini sama jua. Ulun rajin bila bapangantenan tuh. Undang ja urang samasigitan hari Jumahat tuh nah, asal kawa mamakani. Amun kada kawa pang, dikit aja bisi duit. Kiau pangulu, kiau saksi badua, ikam nang nikah saikung, berapa ikung jadinya? Pangulu, ikam, saksi badua, wali saikung, misalnya. Berapa ikung? Balima nukar pundut nasi. Mun handak baiwak, nukar hintalu. Nah, jadi ada kisah nang ajaib, pundut nasi bahintalu. Urang itik nang bahintalu, ayam nang bahintalu, ini kada pundut nasi bahintalu. Nukar aja doa selamat. Nah, ulun terima menikah inya dengan mahar tersebut. Barakallah, ya. Nah, aja biar hasil doanya apa, yang penting kabul. Amin. Nah, makanan, Pak. Orang ini belima, nukar apa? Biar kada makan lagi seorang duit ada. Asal nang bubuhannya aja. Nah, pangulu bari mun duitnya ada 50, saksi tulung 50, berataan ya kalo, seberataan grup pang. Grup membuat seorang sah nikah, ya kalo. Nah, jaka kada pangulu, lawa, jaka kada saksi pulang. Kada kawa jua. Maka saksi ini dah anu pina maulu-ulu jua. Basah di situ. Sian nang kawin. Basah salah, dasar salah jua pang. Ulun terima menikahi pengulu ja. Basah saksi. Kiri saksi. Ulun terima menikahi saksi. Pulang salah pulang. Basah ja pengulu, pengulu pulang cemburu. Gugup pang urang nikah ni, gugup lah, asa kada bajajak di tanah. Ya di rumah lah. Di rumah, jangannya di tanah, bajajak di tanah, ini di rumah, asa kada bajajak di tanah. Iya kan? Jadi imbah mengjanaki kesah, turuti nang bujurnya, nang disuruh urang. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala yang harus kita turuti kebenarannya. Baik, ikam handak sembahyang, lalu ikam sudah tahu sebelum sembahyang, dalam pikiran dan dalam hati hanya menjanaki kisah Allah. Paham sudah? Mangarti sudah? Lalu ikam handak malihat Allah sembahyang, kawa. Tuhan, apa? Gitu kan. Turunan satumat. Napa jar Tuhan bakiau aku? Turunan satumat. Nangapa? Gitu. Balajar sembahyang. Cuntuhakan dulu Tuhan, cuntuhakan. Satumat barang ka rumah Allah. Dikira bungul ka tambuk kau. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, menjadikan seorang makhluk yang menceritakan tentang diri dan mencontohkan tentang kebenaran. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kedatangan Nabi Muhammad, satu, kita jadi tahu kisah Allah. Kedua, beliaulah yang mencontohkan yang sebenarnya Allah jualah segala-galanya. Jadi jar Allah, nah, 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 aku nah mencontohakan ikam nah, sembahyang tu nah, takbirnya kaini. Nang tampil siapa? Rasulullah. Allah lain pojok. Allahu Akbar. Nah, ini kamana kah gurunya, kada mangarti aku ini. Ya. Lalamakan telinga, ya kalo, lawan jeriji nomor 1 sejajar, nang di atas jeriji nomor 2 sejajar kurang labih nih lawan ujung napa, telinga atas. Mun betelinga guru ai. Mun betelinga jua ai. Maksud betelinga napa? Allahu Akbar. Ini kada Allah. Baca jua kan. Ada nang kaitu cari aja di masigit, bisa ikam urangnya. Kada boleh maksudnya nyambati urang tu kada boleh. Yalah, artinya nyambati diri ja kita. Nah, baudu aja kada cocok lawan nang Allah Ta'ala mencontohakan. Di batang nah duduk. Buaya situ buaya. Turuti nang bujur. Oleh karena itu, para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka meminta kepada Allah, dan yang datang adalah makhluk. Bujur kada? Kita minta duit lawan siapa? Nang mambari duit bubujuran Allah. Siapa madangakan manusia mambari rezeki? Kafir. Ya lah. Barang siapa maitikatakan manusia nang mambari rezeki, kafir. Barang siapa maitikatakan manusia nang maongkosi, kafir. Tapi ikam minta lawan Allah, cuma nang datang ke rumah ikam siapa? Allah Ta'ala lah. Assalamualaikum. Siapa? Jar pian. Allah. Nah, babarkat rumah dinaiki Allah Ta'ala. Nang datang makhluk, siapa bilang Allah yang datang? Tapi kita melihat makhluk datang, kita ngerti sudah. Oh, kisah siapa nih? Anu, Pak Haji, anu, kenapakah hati ulun ringan? Bujur ai jar sidin, karena hati ikam tahalus pada awak. Awak nang barat, hati ringan. Kenapa gerang kisahnya? Ini nah malam tadi ulun, kenapa kata niat handak membari pian? Anu, nah, tolong terimakan nah, doakan ulun mudahan selamat aja. Dibuka, uma 5 M. Anu, tolong Pak Haji, iyalah itu sidin. Masya Allah, Allah maatari. Maka manusia kada bakisah. Tapi jelas kada manusianya datang. Ayo, siapa padahakan manusia yang datang? Manya, manya, manya. Atau jaka urang bahari. Lawan ini kan inya apa? Umanya, umanya. Umanya, umanya. Atau ayang, yang, yang, yang. Kenapa? Allah Ta'ala tadi hanyar datang. Di mana Allah Ta'ala ini nang ini? Aku handak basalaman. Maksudnya kan jelas kisah Allah Ta'ala lah. Nah, nang membari rezeki di mana? Hanya Tuhan ini orangnya, nah matarnya. Inilah Allah Ta'ala. Bungul lawan tambuk-tambuknya. Kan dimapa lagi aku sudah menerangkan begamat kaini. Jadi nggak perlu takutlah sama tawasul. Nggak perlulah menganggap kafir, syirik, bid'ah. Enggak, memang faktanya kita begini adanya. Kita minta sama Allah, kita yakin hanya Allah yang memberi rezeki. Tapi yang datang ke rumah kita siapa? Allah. Oh, bekanjut. Kenapa Tuhan yang bekanjut? Beheraan ya. Allah, Allah Ta'ala beheraan. Tulungi siba benar. Jelas? Paham? Nah, lalu belajar mutaba'ah dulu, nuruti gawian urang nang bujur. Siapa dia? Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nang lalu sembahyang pamulaan tuh. Menurut ya, handak sembahyang jua. Rasulullah seumur hidup kada suah sembahyang. Sampai bangkak batis sidin gara-gara sembahyang. Kita bangkak paling geranjah setum atau rematik. Sembahyang hobinya sidin apa? Karena sembahyang itu sidin mi'raj. Nah, sidin melihat zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita nang umat Nabi nih, nang bunyinya makrifat, tapi kada menurut Nabi, nah jalan mana? Lurung mana? Nah, ini dulu awalnya, artinya kenapa kita harus memandang Rasulullah? Karena memang nggak mungkin kita ketemu Allah. Kenapa kita harus mencontoh Rasulullah? Karena nggak mungkin kita minta contohakan Allah. Nggak mungkin. Sebelumnya ulun perlu ingat undangan bahwa malam ini tanggal berapa? 20 lah, 25, 27 malam Ahad. Nah, itu ada acara maulid di Masjid Jami. Maksud ulun nang mana turun biasa pengajian tu makan ai dulu. Kalau telawasi acara, karena insya Allah akan datang Habib Syekh membawakan maulid gitu. Jadi kaya biasa jua pengajian, sembahyang maghrib, sembahyang hajat, tasmiyah, anu, bebacaan kitab. Nah, menjelang isya, baluman isya, julung ai lagi mikrofon lawan sidin nih. Nah, kada tahu tuntungnya. Iya. Kada kawa, terserah Allah Ta'ala aja lagi. Kada kawa diatur. Kada kawa, kada kawa diatur. Pasrah aja kita nih, raditu billahi rabba wa bil islami dina aja, wa bi Muhammad nabiyyan wa rasula aja. Nah, jadi pang aku musuh makan dulu gitu. Ya, bersiaplah. Dan walaupun ada mungkin snack wadai nang dibagi, cuma ya kada cukup minta rela. Kedua, undangan malam Arba tanggal berapa tuh? 31 wah. Acara pembukaan masjid di apa tuh, Sungai Gampa kah mana? Di masjidnya Pak Haji Jamhur, ngaran masjid tuh. Jadi pembukaan maghrib isya acaranya. Jadi disuruh maghrib isya. Jadi acaranya maulid lawan ceramah sudah ya. Isya paling tanda tangan bulikan. Nah, jadi itu undangan di mana tuh ngarannya tuh ya. Terus kalau tarus ke Marhaban. Ke kiri. Nah, itu ke kiri. Nah, tujuh ke Palangka. Ke parak sini ya. Di peta paling sekilan. Dimapa lagi kamu? Ya Allah. Nah, aku tuh mati bisa buat ikam menangis, apa? Ampih, apa tertawaan. Nah, jadi undangan kelakian binian. Acaranya maulid aja, lawan pembukaan masjid, gitu aja. Baparak maghrib ini aku datang ke isya bulik kayak lagi. Bapak juga malam rumah sorang ada di situ. Nah, imbah itu minggu berikutnya pulang, nang pas haul Seseman dua napa? Julhijjah. Nah, itu makan ha jua dulu, tapi kena insya Allah dia mau makan. Masjid Jami, makan ha jua dulu. Kada apa-apa pang kalau pina telawasi aku macam manakib. Ih, kalau kada terserah Allah Ta'ala kan. Buhan ikam ni paham jua sudah am. Kada kawa mangkina ini itu. Allah, mudahan asa tenang hati. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Hanya dengan dekat dengan Allah, memuji kebesaran Allah, meminta pujian selalu untuk kepada Allah. Hah? Jadi urang nang memuji Allah tu ja nang bahagia, urang nang minta pujian tunggu kecewa, tunggui kecewa. Ngaji nah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kurang. Sadaqallah. Kecewa. Orang minta puji, tunggu kecewa. Orang memuji Allah, di situlah ketenangan. Datang di mana kada memuji, melihat aja sudah. Melihat, mun melihat tuh nyaman memuji, mun kada melihat tuh bagagap. Nah, bagagap, kayak apa memuji? Nah, apa nih? Nah, apa nih? Japai, japai. Astagfirullah. Takajak susu. Astagfirullah. Tapi kada malapas. Kenal binian, binian mun sudah paham nang kaya ini, napa dah lagi? Ini awal dulu, nang penting paham. Jadi sambil meingatakan, ingat ngarannya, bilanya kada ingat, goplah ngarannya. Nah, biar paham, munnya rancak goplah bisa hilang. Dilatih baca Quran kah, baca salawat kah, baapa kah, sembahyang sunat kah. Nah, latihannya noh. Insya Allah. Itu tadi minta kanan badahulu ka makan apa, aku langsung turun singgah di warung dulu, ya Allah. Makan lah, tuntung makan, astagfirullah, kada baduit kan bawa. Pundut nasi tiga dan hantup teh dua cangkir sudah. Pak Haji, Pak Haji, jangan minta rela ulun, Pak Haji. Ulun kada tabawa duit. Kena, minggu kena ulun mambayarinya. Diingatakan bawa duit ya Allah. Alhamdulillah, bekesah di sini jadi boleh ya Allah. Artinya cukupan, Pak, untuk makanan sampai 20.000 menyiapakan. Hintalu 20.000 labih, nasi 20.000 labih. Apalagi bigiannya pokoknya itu nih. Bungkusnya kawa itu. Mbah tu pulang apa, Aqua. Mbah tu kalau kada salah bisa mie goreng kah pulangnya. Duitnya labihan, jadi sing habis. Nah, jadi mie goreng berarti kompor lagi tuh. Nah, masak mie-nya maulah kada bakumpul. Pokoknya sing habis. Nah, jadi kita Banjarmasin itu gotong royong, alhamdulillah. Nang buatnya alhamdulillah, nang datangnya alhamdulillah. Mbah jaka kada bubuhan datangan, kada payu jua bungkusan nasi. Biar behimat menyumbang nang datang, kada ada siapa nang mantut. Gulung ka ayam mana lagi. Jadi ja ayam makasih berkat seseman lamak kami. Insya Allah, Pak. Tapi itu minggu anunya beruntun lah, mbahnya seseman malam minggu berikutnya tuh pulang pas 9 Dzulhijjah dah, anusnya hajat Arafah pulang kena tuh, kasian nang pulang tulakan haji nih. Ya Allah. Di Madinah tadi banyak nang bapatah-patah tangannya. Kesian. Mun kada bapatah-patah ya apa? Lurus itu. Kada kawa pasti bapatah-patah tangannya, ya Allah. Wah, munnya kada bapatah-patah tangan lawan batis kaya apa bajalan, bapaluk kada kawa, lurus tangannya kada sing patahan. Bubuhan Banjar jar di Madinah malihat bebinian mata kada kalain. Liwar. Munnya kalain gugur matanya, ya Allah. Nang dari pintar jua. Anu, gaya itu kada malawan. Asa koler manggayai. Ning ini jar, selawas di Madinah mata kada lain melihat jar. Nyata yang kalain kan mana gugur. Lebih, lebih. Basar kemarian. Sian kai Jogja, jam 5 datang. Beda urang tiga kai. Basar bunyi kamarian pang. Dasar bujur ai, basar tu kamarian, jam 7 hanyar isukan. Kasian. Minggu dudinya kai bungulinya pulang, ulih nang anum-anum. Kena baisa kai ai bajajaranan, kena datang pulang kai, kasian kada makan mulai mamagrib. Datang, kadada urangnya, ada dua tiga ikung. Dihadang kai, jarang nangapa, cucu ni kada ada bajajaranan, kaya bajajaranan duduk haja. Pian di situ kai jar, ulun di sini, jadi kita bajajaranan duduk haja jar. Kira bajajaranan nang gumbili kah, nangapa bajajaranan duduk haja. Lah bungul jar nang kai lapar iya. Bulik kena, kasian kai. Nini makan dipasani dah, jangan bemasak. Cucu kena anak bajajaranan. Bungul cucu. Masya Allah, Masya Allah. Nah, jadi satu demi satu begamatan kita memahami kenapa kita perlu sama Rasulullah. Kenapa kita harus memandang dan menuruti Rasulullah? Karena memang Allah yang mencontohkan kebenaran. Allah yang memberitahu kebenaran. Memang kita kada berubah etikat dan keyakinan. Tapi suahlah Allah datang pada ikam? Suahlah? Mun suah mah berkat banar rumah nang itu. Ikam ka Silahu, Ikam kada berubah, nang menyembuhkan kasilahu hanya Allah. Kada boleh nang lain. Nang maampihakan garing hanya Allah. Siapa bilang nang lain? Tapi suahlah Allah datang, "Assalamualaikum," gitu kan. Salam. Siapa di luar? Tuhan. Baapa Tuhan pian datang? Nah, murut ikam pang bangsat ai gitu. Kada ada. Tuhan datang kada mungkin. Mukhalafatuhu ta'ala lil, nang datang siapa? Paman tukang urut masuk ke rumah. Besesengot. Allah Ta'ala besesengot kada mungkin. Nah, nampak lah hanya Allah yang menyembuhkan kasilahu. Mana kisahnya? Nih, nih urangnya. Nikun, salam. Eh, paman, langsung masuk. Pian bawa minyak lah? Ada ai di sidin. Berapa? Sadarung. Mak murut nang ini pang lamak mungkal, beja aja kada muat. Sidin sudah sekali membawa minyak sebotol habis. Baik bawa sidin sadarung. Oh, murut ya Allah, guring nang diurut. Tinggalakan sidin bukah, bawa sidin bajunya nang selawarnya. Nah, hati-hati jua baurut di rumah tukang urut. Guring sidin ka kamar, bangun nang diurut, di mana aku nih? Kada. Mahahar salawar, salawar kadada, baju dada, bulik batilanjang aja. Siapa nang datang? Allah. Allah nang mana kisahnya? Tukang urut, uma. Allah. Nah, jadi lalu mau lah, "Ya Allah, turunam sakuna." Bang, bukan bapak, turutakan lah, kasilahu, kasilahu. Jadi pang boleh kita ngomong, "Yang, yang, urutakan ya." No. Jadi jar nang bini, "Sini maurutakan." Uma ai, napa dah, mulai muha urutakan nang bini. Hancur muha laki tu. Sampai ke ujung batis. Talawas pang singgah di tanah. Kan loco jua nang bini ini, dasar loco. Urut tu kada bisa, cuma cucubaan aja. Kayapa yang, bah, ulun urut nang ini? Hah, sigar aja sidin. Nang di tanah pintar ai. Kada nyawa pang nang sigar, nang di tanah nang sigar. Makanya itu bilanya bini ka higa, jangan ka higa. Kasak. Baca jua. Mengandung makhluk seikung ini Tuhan. Sasak masigit. Ayo, udah gampangan. Bolehlah kita minta tolong lawan bini? Boleh, siapa nang kada. Maka mana lagi minta tolong? Minta tolong lawan Allah, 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 turun masuk rumah. Sorang batilanjang. Suruh Tuhan turun ka dalam kamar. Supan aku jar Tuhan. Imbah bini, urutakan pak, oh, nang bini, babalik ke nang bini, oh, urutakan bini belakang, babalik lagi ke nang bini, bohong bini ke bawah ranjang. Wah, nang bini ini luyuh. Karena nang laki maurutakan nang bini itu, baurutan. Hitung-hitung jua kada laki kaya apa. Kada tapi rata itu nang laki ini. Oh, bibir diurut-urut. Oh, oh. Geus kurang kada bisa baurutan. Nang laki ini loco jua minta lu dadar, kenapa nih? Ngedukung. Dasar loco. Kada rusak, kada mic, bagus saja. Sengaja, mun kada hidup mati, mun kada mati hidup. Allah. Jadi apabila sudah kita handak mencontoh, handak menurut, dijaga ai, jangan pina manyanyala. Kelakuan ni jangan manyanyala, malalain. Turuti nang bujur, nang bujur aja dituruti, jangan pina malalain. Jadi mitihi tempat bebinian, Masya Allah, Subhanallah, Allahu Akbar, Allahumma shalli ala Muhammad. Itu bid'ah tuh. Kalah haja kelakuan. Bulik, bulik. Liwar, liwar. Kada. Barang tu kada boleh dilihat. Uma, ya Allah, singgah turun dari sepeda. Allahumma shalli ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyalah. Kenapa? Biniannya tak baju panjang, tapi bebalah. Mulai ujung pinggul sampai betis. Bilanya begini, ranai. Bila belingkang, lalu kelihatan aja cawat. Kan baiknya busana muslim, tapi mah belingkang itu rapi. Banyak tukang jahit, genit menjahit, cok. Itu aja, tapi enggak aja. Besarudung pemintu, nah, besarudung. Mbah tu disuruh guru tukupi rambut, gitu. Gilaan. Dada kelihatan, susu sabalah kelihatan. Mau shalli ala Muhammad, boleh guru mandi wajib. Gurunya aja mandi wajib, apalagi muridnya. Nah, mudahan ini kita selamatan berkah. Ini dasar-dasar nang kita begamar. Karena sesungguhnya ma'rifat itu wajib. Mengenal Allah itu perlu karena sagan kita selamat dunia dan والله أعلم بالصواب. أفضل الذكر واعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله